Tamamdır. Çok sağ ol be doktor. Biz elimizden geleni yaptık. Artık senin de için rahat olsun. Hakkını helal et. Tamam, teşekkürler. Teşekkürler, sağ olun, sağ olun. Hakan hocam. Hasta yeni intikal etmiş. Çubuk'ta ilgileniyorlarmış, haberiniz olsun. Bu arada elinize, emeğinize sağlık. Tabii yani hastanemizin bazı eksikleri var. Yani teçhizat eksiğimiz var, bu gerçek. Ama bizim insan kaynağımız var ya hocam. İnsan kaynağımız var ya, işte bizim gizli gücümüz o. Anahtarımız orada. Tabii ki başta Hakan Hoca olmak üzere. Aramıza yeni katılan takım arkadaşımız Ömer Hoca. İlk günden beri büyük bir özveriyle çalışan Leyla hocamız. Mine, Gökçe, Bektaş, Onur, Sevil, Turgut hocamız. Uluçınlar biziz hocam. Biz bir aileyiz, anlatabiliyor muyum? Biz bir aileyiz ve bu aileyi kimse yıkamaz hocam. Kimse yıkamaz. Sağ olun. Bitti mi? Bitti hocam. Leyla Hoca. Seni uyarmıştım. Kendine gelene kadar, ruh sağlığı raporunu alana kadar hiçbir olaya karışma demiştim. Ama sen beni dinlemedin. Hocam ben yardım etmek için... Gerek yok. Seninle artık diyalogumuz bitti. Senin artık bu hastanede çalışmanı istemiyorum. Ve bu konuda kimseden fikir de istemiyorum, tavsiye de istemiyorum. Çıkışını al ve git. Duymadın galiba. Çıkışını al ve git. Artık yeter ya. Hakan hocam. Ömer hocam, Ömer hocam, Ömer hocam lütfen.
Lütfen. Bana bir kelime daha etsene. Hadi bir kelime daha et. Bir kelime daha et. Erol Bey. Bizim bildiğimiz Erol Bey mi? Hakan Aydıner. Doktorum olarak seni seçtim. Beni sen ameliyat edeceksin.